Busych Duon Cymreig sydd yn llenwi'r cylch tu ôl I fi. Ac Arfon Williams o Gwmtir Mynach, braf iawn I weld chi, mae'n y ffair eleni. Diolch yn fawr iawn. Siwt ffair I chi'n gael? Ar archog y gwir, oedden ni'n heffer yn yr dosbarth yr Heffro Duon bore yma, gathon ni ail o honno, so oedden ni'n hapus iawn iawn. Yn cael ffair lwyddiannus y barod. Lwyddiannus iawn. Ac am ddosbarth sydd gyda ni fan hyn Arfon. Ie. Ond dos na Busych cryf, Busych gwych yma. Oes, ond y gysylltu yr rai sgafnad iawn, wrth gwrs, de. Ie, yn union, dyma'r bwysau A maen nhw'n edrych sgafnad. yn wastad iawn, dren. Jason Wirem yw'r beirniad o Sussex, wrth gwrs yn ddifur iawn yn beirniadu yma yr un flwyddyn ac oedd Gavin Scott yn beirniadu 2013 ond yr heffrod oedd yn neud y flwyddyn honno. Wel, o'n i'n dall i yma hynny'n ddiddorol iawn, dren. Yn amlwg felly nhw'r profiadol iawn ac o'ch chi'n sôn arfon I maen nhw'n rhoi gwastad iawn yn dyn nhw ni'n edrych fan hyn arnyn nhw o'r tu ôl ac o'r ochr a maen nhw'n lefel iawn yn dyn nhw. Ydyn maen nhw'n chwarae teg, hynny di maen nhw wedi rhannu'r dosbarth yn dda wrth gwrs, dren. A wedyn maen nhw wedi cael y rhai agosa at I bwysau wrth gwrs efo'i gilydd yn dyn. Ond maen nhw'n dechrau dda fan hyn, dydyn darnau ôl da chwarae teg. Cynrychiolaeth gryf iawn o Geredigion, mae yna gynrychiolaeth gwych o Wynedd yma, Powys, o Gonwy, braf gweld felly Cymru Cymraeg yn dangos ein bryd cynenid ni yma yn y ffair. Yndi, mae, dyna sy'n bwysig ynddo, mae'n un braf iawn I weld. Soniwch chydig bach am y fiches sydd gyda chi adre te Arfon? Wel ie, byches mae hi wedi cychwyn ers yn 1947, ydy gwir. Maen nhw'n byr ers hynny, ac yn bedigri, ac fydd yn haid ac yn had. Wrth I wedyn ydyn ni'n trio cario'r gwaith ymlaen lle de. Ydw'n iawn I weid bod poblogrwydd y gwartheg Duon Cymreig hefyd mor boblogaidd ag eriod ac o bosib yn dod yn fwy poblogaidd erbyn hyn? Wel, dwi'n credu bod y gwartheg cynhenid yn gyffredinol yn dod yn ei holi. Ydyn, Mae'n bendant yn yr oes yma, mae'n le iddyn nhw. Ac mi gawson ni arwerthiant gwartheg Duon yn Dogellau dim awr, wsos dim awr dwytha. A mi gawson ni dred arbennig o dda, dweud y gwir. Mi oedd yn lle sel llwyddiannus iawn, dweud y gwir. Newyddion da i'r bryd i'r dyfodol, swn i'n tybio. I ni'n gweld y beiriad Jason Wirem yn cerdded o gwmpas unwaith eto yn pwyso mesur. Fi oedd Gavin Scott yn go slic wrthi gyda'r heffrod bore ma'n dod. Unwaith oedd e'n neud I benderfyniad, oedd e'n stico ati, oedd nam newid yna gwaith. Oedd o'n gwybod beth oedd eisiau yn dweud. Oedd e'n gwybod yn union beth oedd eisiau. A mae rhoi rhyw sicrwydd I arddangoswr. Ydy, ma hynny, chi'n iawn Arfon. Oedd e'n man sicrwydd yn y ffordd oedd o'n beniadu o gwybod, a mae hynny'n braf iawn I weld. Oedd e'n apus I feddwl, a wedyn, na hi. Ie, hollol. Dyna hi. Hebos. Felly mae'n gofyn I nhw I gerdded o gwmpas nawr, o gwmpas y cylch ma, wrth I ni weld yr bistach cynta yn mynd o'n blaenau ni fan hyn nawr. O tywyn mae hwnna, dod o gen... Teulu Jones, William Jones. Ie, chi, ie. Gwernol Captain Morgan, maen nhw hwnna. Ie, tad. Ac ni'n gweld wedyn y bistach o Bowys, Edward Jones a Radnor Hills, Radnor Hill, ie, bobl y dŵr. Bobl y dŵr I nhw. Ie, chwarae teg, mae'n braf, mae'n prynu lot o wartheg yn ddiweddar. A mae'n braf gweld nhw yn magu ohonyn nhw. Ond wrth gwrs Arfon, mae yna ddŵr arall I gael. Wrth gwrs, oes, oce, digon teg. Oes, yn bendant. Na, maen nhw'n gefnogol iawn yn dyn nhw. Mae'n arbennig iawn, maen nhw wedi prynu lot o stoc. Ond fel o'n i'n deud, maen nhw'n magu ohonyn nhw, dyna sy'n bwysig de. Yn union. Prynu a magu. Ac ie, dydy'r gwaed ddim yn mynd yn wastraff. Yn union. I ni'n gweld wedyn Hugh Jones, 1.45 yn gôn y pellter, a wedyn yda ni Angharad Brynglas. Ie, wel, cefnogwyr. O Boderwyd. Cefnogwyr. Ni'n gweld Will I Thad ar yn pwysyn y pwynt sylwebu. Ydy, tad. Ie, yn gefnogol iawn i'r gwartheg Duon, wedi bod eriod. Wel, es mae'r ffair mae wedi cychwyn dwi'n siw braidd, dyryn. Ydyn. Bob blwyddyn yn ddi-ffail. Ac Angharad just yn cael chydig o draffer, just I gael y bistach I ddod fyny nawr Wel, mae o'n lle, dydy. Mae gymaint y digwydd yn does Arfon. Goleadur, baneri i'r bobl, ond... O dawelwch y ffarm adre i'r bwrlwm yma, mae'n rhyfeddol bod nhw'n bafio cystal. Wel, o'n I just yn mynd I weid, mae'n gymoliaeth mawr I chi fel arddangoswyr ar ôl oriau o waith I chi roi fewn I gael nhw I fod fel hyn. A natur y bryd hefyd, ynddo? Yn union. I ni'n gweld Angharad yn dod i'r pwynt sylwebu ac heibio ni, ond 1-3-6 sydd yn y safle cyntaf ar hyn o bryd. Mir Owen o Gonwy. Ie, mae hwn yn ystach dad, ydy gwir. Gwneud chydig bach, o ddiddordeb yn hwn, oherwydd tarw dyn ni wedi fagu di dad o, dydy gwir. Fel wir, wel. So, a mae Mir ma'n fistar ar baratoi, ynddo. A mae'n chymod, dyna sy'n arbennig amdano. Dyma rannu fel mwyaf, ond sbiwch ar y pwysau,
652 o bwysau. Anhygol, wrth edrych fan hyn wedi, ti byth Na. yn pwyso 652 Na. nes A y ti. dyna un o'r agoriaethau gwertheg dion Ie. Cymreig. Maen nhw'n pwyso. Twyll yn dod Twyll, yn ie. Oes, mae yna Hollol. dwyll yn nhw. A mae'n gig o fan hyn, does. Ych ar darn ôl, mae'n goes ôl arbennig arno. Llawnder o gig. Gig ym mhob un cornel. Ac i ni'n gweld y beirniad Jason Wirham yn dod fyny unwaith eto i gael un edrychiad bach arall yn pwyso gynmesur. Tybed a fydd newid. Dwi'n meddwl bod e'n mynd i newid. Dwi'n meddwl mae'n sticio at y drefn yma. Ie, mae wedi codi fel. A dyna ni. Ydy, mae fe'n hapus i feddwl ag Emyr Owen felly. O Gonwy yn mynd ar garden goch yn y dosbarth cyntaf yma i'r Busych Duon Cymreig. A mwy o Busych Duon ar y ffordd ac arfon am y tro. Diolch o galon. Diolch yn fawr iawn.